how are you? I dey fine. So why you dey waka like this? Ah, una don close? We don close o. And I see you with your result. E be like you pass. Yes na, I pass na. Ah. Wetin you carry? I carry 37 out of 40. Jesus Christ. You carry 37 out of 40. Me, I try o. I even pass three people for our class. Now you dey happy. You pass three people, you dey buga. Hey! My mama just dey force force me, dey force force me. Na so Nigeria be dey force force Tinubu. Na im do now Tinubu go carry 50 out of 50. Me, I try pass Tinubu o. Jesus Christ. I even pass three people for my class. Now you dey happy say you pass three people. Hey! I just pray make your mama no see the result because she no go take am kindly with you. She no go dey happy with you for this kind result. OML. The result, my mama, I know how to handle am. The result, she no go even see herself. E get one of our old fridge wey dey for our house. I go go put am there, hide am. Those cockroach wey dey there, wey dey dance at that school, so they go dey chop am small small till they finish am. Ah, I just talk hope say mama no see the result. She no happy. I say she no go see am. I sabi how to do am. No wahala na. Me, I wan go out. I dey go play ball. Okay na. When I return, we go see, yeah? Okay na. Next week I go follow you go play that ball wey you dey play o. Yeah, okay, you dey funny me o. Me and small leg, no, it's na adult football. This leg wey you dey see so no be small leg. No wahala na, my guy. Bye bye, yeah? Bye bye. Hey! OML. Okay. People were older, have more capacity. Chidi. Chijioke. Hey! Ha! You dey whine. Yeah! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Since wey pikin say wan go collect result, I never see pikin, I never see result. He collect the result go where? I no know. Na wow. Abi he don return, he go hide for backyard. AK! AK! Oh. AK! Oh, why na wetin woman dey worry me now? Oh. AK! I go call you till the whole vein for my body go comot. No be say you dey go school go collect result. Where result? Mama, the result dey say na the next term. Because of wetin? Mama, that my teacher for where dey say I dey see, him come school. Which teacher face wey you dey see? That teacher face wey don dey like 70, 60, na him come school. So him come chop the result? No. As all those students don see am, they don dey fly, fly window. Na me too, I come follow dem fly. Our head teacher now come say na till when school open again, na him go give us the result. AK, you sure? They say till next term. I sure na. When you reach next term, no bring result. If you no bring result, you go see wetin I will do you. See, as you don come back, go backyard, get cloth wey I heap there wey I wan wash. Carry am come give me here. Ma go check wetin I put for fire. Na well, dry season now don come. I bin say make electrician work me fridge. When they later work the fridge, because this dry season, now dey see cold water drink. Eh? Whether they work the this thing. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Come on, baby. Let's have it. Jesus! Danjuma. Chijioke. No be AK im result be this. Pikin strong heart carry result come hide inside fridge. Chineke! Hey! This pikin, wetin I go do this pikin? I check am. Oh, When you say AK, AK, AK. Oh, wala na wetin woman dey call me now. AK. Yes, mama. Na where you go? Mama, ma come chop. No food don done, come chop. Okay now. Stand here. So you carry, who get this result? No be my own, mama. Mama, you no even sabi read. No be my book be that. AK. No, no. Na who get this name here? That no sabi read. No be your name be this. Mama, no be my name be that na. So AK, you carry 37 No be my own. out of 40. You go school, go pass only three people. You go school for that.